Toomas on täna selgeks, et Eesti on taaskord esindatud, sest Dakari rallil, aga sina see kord ei lähe. Miks? No, minu jaoks oli see esimene projekt oli nagu väga tähtis ja see oli minu üks niisugune väga suur eluunistus see Dakari ralli ära teha, et see unistus täitus mul esimese korraga, et ma olen selle väga õnnelik. Et need minu ootused järgmise Dakari ralli puhul oleks nagu väga kõrged. Ja kui ma esimene kord ütlesin kui välja, et minu unistus oli lõpetada see ralli, ma algus natukene põdesin, et mul see üks see viies päev natukene rikkus seda head tulemust. Et siis täna ma olen selle järgi mõelnud, et see on minu elu üks ägedamaid nagu kogemusi olnud ja niisugune eluajamiskursusi, et see on sest läbi tulla, et see andis selle asjale nagu minule isiklikult südamesse nagu väga suure see emotsiooni juurde. Aga see, et miks nüüd uuti tule, siis ongi see, et ma tahaks kindlasti minna tulemus sõitma. See tulemuse sõitmine kindlasti tähendab oluliselt nagu seda riski kasvu. Ja hetkel on lihtsalt mu isiklike elu mõte nagu lihtsalt niimoodi paika, et ma natukene korrastan oma isiklikku elu siin Eestis paika ja ma kindlasti ütlen, et ma enam kunagi ei tee Dakari ralli, et see Dakari ralli on siiamaani minu ilusamaid võidusel kogemusi ja mälestusi, et vaata, mis aeg toob, et see kord on Meeru, kord võibolla siis ülejärgmine aastal mina. Et kindlasti me selle projektiga edasi tegeleme, et me ei lähe küll sõitma, aga tegelikult me kõik koos panime kokku selle Dakar Team Estonia ja me tegeleme ikkagi sellega edasi, et aitame see kord Martini palju võimalik. Ja selgelt ma arvan, et sa lähed ikkagi kohale ka sinna ja elad kaasa. Jah, eks seda aegik näitab, et pool aastat on veel aega, et hetkel on väga tähtis just, et saaks ettevalmistus väga ilusti jälle tehtud, et eelmine aasta meil see ettevalmistus tuli välja 110%, et me olime väga hästi ettevalmistatud, et nüüd on tähtis jälgida, et see aasta jälle saab ja see viimane otsus, et siis kuidas ja mis moodi see selgub siin, ma arvan, viimase kuu jooksul, et eks me annan kindlasti jääda. Nüüd tihimusena on see raamat, kus kõik teie higiviisad on vist sisse kirjutatud, et nagu ma aru sain, siis see oli ka vist sinu mõte, et sa saab niimoodi kirja, et miks raamat, mis hiide näiteks, ma ei tea, film on või? Eks need filme ja asja on tehtud igasuguseid, et ja olime ju ennugi teinud filme, aga kuna see oli eluunistus, siis ja veel kord nagu ma ütlesin, et meil oli tohutud raske saada seda infot algus, et kuidas sinna minna, et see kindlasti nagu läbi teha. Täna meil oli selline mõnus, positiivne ja väga teises küljes ka nagu ekstreemne kogemus. Et selle põhjal oli hea teha nagu niisugust asja, et andagi tulevastele, kes tahavad seda projekti teha, et neile teha siis niisugune omapoolne kingitus tulevikuks, et nad kindlasti kui eestlased lähevad, et neil oleks see lõpetamisprotsent alati nagu võimalikult maksimumi lähedan. Ja noh, need filmid on ja nad kaovad ja või noh, võibolla ma ütlen valesti, aga raamat on niisugune asi, mis ta on käes sul, et sa saad seda ilusti üle anda. Ja võibolla ta ei viitsigi rohkem vaadata, kui ta lõhitseb seda sinu ees, aga midagi ta saab sealt kindlasti. Sellepärast sa ei see kord raamat on. See ongi niimoodi kirjamandud, et teie kõik mälestused ja nagu päevikukormis on kirjutatud või kuidas see valmimine on? Jah, see valmimine ongi tegelikult, et see on iga päev eraldi lahti kirjutatud. Natuke sellest ettevalmistusest, kuidas ja kuidas me see projekt lahti läks. Põhiline keskendumine on ikkagi iga päev, kuidas me ja mis asja me läbi elasime. Et peamine on sellele, et see tuleviku inimene, kes läheb või see fänn, kes meil oli, et nad saaks veel rohkem teada, et mis meil seal tegelikult sees toimus. Ja hästi palju on see raamat, mis tood, see ei ole kindlasti juturaamat, et see on väga palju pildiraamat, et näidata seda, et ta on ka veel kord. See on kindlasti 0,1% sellest Dakarist, et natukene sinna emotsiooni just anda edasi. Just ka palju tänutäheks oma nendele fännidele, et me ei uskunud, et Eesti rahvale see nii palju korda läheb, et kaks hullu läksid kõrbesse ja nüüd nii palju eestlased selle ka kaasa tulid, et eks neile ka kindlasti.